Tulou atu muʻa, pea ʻofa ke ʻatā. Kau lavelave atu ki he teunga tauʻolunga ʻo e Miss Tongatapu 2, Miss Sosefina Fataimoemanu Ledger. Ko e teunga ni, ko e teunga faka-Tonga motuʻa, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e teunga sipisipi. Ko e teunga ni naʻe toki faʻa ngāueʻaki pē ia ki he fakameʻite kia houʻeiki ʻi ha ʻaho kātoanga. ʻOku pehē hono tala, ko e ʻuhinga hono ui ko e teunga sipisipi, naʻe maʻu ia mei hono founga ngaohi. Ko e faʻahinga kosi naʻe fai ki ai, ko hono sipi mo sipi kae ʻoua leva ke maʻu ʻa e pēteni fakaʻofoʻofa ʻo e teunga ni. Ko e tekiteki, vēsā mo e foʻi teunga ʻo e Miss Tongatapu 2, ko ha laʻi fetaʻaki ia ʻoku vali ʻaki ʻa e koka melo naʻe fio ʻumea. Pea sipisipi pe kosikosi tongi iiki ke maʻu ai ʻa e pēteni fakaʻofoʻofa ko eni ʻoku hā atu. Ko hono kahoa, ko e puleʻoto hina ekiaki, ne ukufi ia mei Port-de-France ʻo Falanisē, ʻomi ia ʻo tataʻo ʻi ʻApia, Haʻamoa. Pea toki hake ia ʻo ʻomi ʻo fai hono tauaki mo hono saniʻi ʻi Ono-i-Lau ʻi Fisi. Ne toki fakafolau mai leva ia ke kahoa ʻe Miss Tongatapu 2 he efiafi ni. Ko hono lolo tākai, ne haka ia pea ngaohi mei he foʻi ʻoneʻone ʻi he funga fāʻimata, ʻaki e ngaahi kakala kehekehe mei he kali ʻo Pau, mo e tainamu ʻo Paea, mo Haʻatoʻu Haʻapai. Ne fai teunga pea teuteuʻi ʻe Miss Tongatapu 2 ʻi he kolo Kakala. Hala Tuku Tonga mo e toa ko ʻAhopanilolo. Painituʻu ua ē, fasi mo e afi ʻa Tungī, pea mo e Laione. Ko hono fasi tauʻolunga, ko e taha ia ʻe Maʻimoa, Kuini Sālote Tupou III, ko e Lomi Peau, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Hala Kuo Papa. Houʻeiki mo e kāinga, pasipasiʻi mai Sosefina Fataimoemanu Ledger, Miss Tongatapu 2. Tokoua eni ʻo e ongo finemui, feʻauhi ko eni ʻe Misa ʻIlalau, naʻa ngāueʻaki e fasi tatau pē, Hala Kuo Papa, Lomi Peau. ko e fakafofonga ʻo e Misi Tongatapu 2.